Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Nah, bacaannya. Hah? Yang kedelapan. Yang kedelapan daripada adab-adab sembahyang berjamaah, hendaklah imam jangan membaca selain daripada surat Al-Fatihah pada dua rakaat yang terakhir pada sembahyang, yang tiga rakaat atau ampat rakaat. Nah, itu imam nang alim tu. Jadi bila sembahyang zuhur, asar, membaca Fatihah haja imam ai, jangan ditambahi macam-macam. Tambahi Al-Falaq, An-Nas, macam-macam misalnya. Siapakah nang jadi imam bila punya, bila rakaat ketiga, rakaat keempat, jangan membaca selain Fatihah. Dan janganlah ia suka memanjangkan bacaan seperti memanjangkan bacaan doa di dalam tasyahud akhir setelah ia membaca tasyahud yang wajib dan salawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cukup doa nang ma'tsur nang diajarkan Nabi. Jadi imbah nang Hamidum Majid napa, doa nang diajarkan Nabi haja. Walaupun doa lain boleh, asal bahasa Arab. Tapi karena kita jadi imam, kasihan urang di belakang-belakang nitu, kalau urang handak aur, handak capat. Jadi doa ma'tsur dari Nabi, kita boleh memilih handak nang ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik wa ala taatik, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Boleh. Langsung ke situ, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik wa ala taatik. Wahai nang membulak-balikan hati, tsabbit qalbi, tetapkan hatiku, ala dinik, atas agamamu, wa ala taatik, dan atas mentaatimu. Sakira jangan nang balangkambingan, ibarat saat nang ini kita taat kepada Allah berupa rajin menuntut ilmu, mudahan tetap menuntut ilmu sampai mati. Gitu. Saat nang ini kita rajin baca dalail, saat nang kita rajin berzikir, rajin bersalawat, mudahan tatap nang itu sampai mati. Karena kita kada tahu ke depannya tuh kita nih kayak apa, kita kada tahu. Nya nang ngaran masa depan tuh rahasia Allah Ta'ala. Tapi Allah Ta'ala itu membuka jalan bagi kita. Ujar Tuhan, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kalian lawan aku, pasti aku akan mengabulakan. Pasti aku akan mengabulakan. Nah, jadi ngaran kita nih kada tahu nasib kita ke depannya. Nang tahu tu Allah Ta'ala haja. Sidin pang nang menakdirakan, sidin nang ampun ketetapan. Minta lawan sidin, sekira kita ditetapkan untuk taat lawan sidin sampai mati. Apabila waktu berdoa nang baik, waktu berdoa nang baik apabila, ya, waktu tasyahud akhir. Waktu tasyahud akhir nitu nah, itu termasuk nang dianjurkan Nabi untuk kita berdoa. Jadi benang inggit Hamidum Majid, jangan lupa berdoa lawan Nabi, berdoa lawan Allah Ta'ala dengan doa nang diajarkan Nabi. Itu ngarannya berdoa disertaakan nabinya. Artinya kada kita nang berdoa, kada kita nang berdoa, Nabi nang berdoa. Nabi nang berdoa, buktinya napa? Ini doa nang dibaca Nabi. Jadi hilangakan diri kita tanggalam dalam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pasti kabul nih, pasti kabul. Artinya nang dipandang oleh hati, nang disyuhud oleh hati, nang diganang oleh hati, ini lain aku nang berdoa, ini Nabi nang berdoa. Nah, karena itu nang dibaca tu doa Nabi haja, doa ampun Nabi haja. Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت, bisa haja jua. Atau nang اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. Bisa haja jua. Nang mana kapilih? Amun digabung pang barataan, kada papa, tapi amun kalu kalawasan, kasihan urang. Jangan bapanjang-panjang dalam doa, jangan bapanjang-panjang. Kesembilan, hendaklah imam berniat ketika memberi salam itu akan mengucapkan salam kepada ahli jamaah. Dan ahli jamaah pula berniat dengan salam mereka itu menjawab akan salam imam. Tapi jawabannya dengan salam nang sama. Itu banyak kita kada tahu. Nah, memang mengaji kalu sudah. Jadi bila jadi imam tuh, niat nang waktu mengucap salam tuh, "Assalamualaikum warahmatullah." Niat memberi salam kepada jemaah nang di kanan. Lawan kaum muslimin barataan sampai ka hujung dunia sana, daripada bangsa malaikat, bangsa jin. Kalau seapa niat kita, sampai niat kita tuh Allah nang menyampaiakan. Kalau kita niat memberi salam kepada malaikat, maka malaikat tuh mendengar salam kita dan mereka menjawab salam kita. Didoakan nih kita selamat. Karena salam ke kiri pulang, niat memberi salam kepada jamaah nang di kiri, sampai ke hujung dunia sana, daripada malaikat, bangsa jin. Nah, itu. Dan salam kita Allah nang menyampaiakan. Allah nang menyampaiakan. Kita ni cuma berniat. Kalau kita bujur-bujur kuat niat, Allah nang menyampaiakan kaina. Artinya dikatakan نية المؤمن أبلغ من عمله. Niat urang baiman tu lebih menyampaikan daripada amalnya, lebih ablagh, lebih sampai daripada amalnya. Asal bujur haja kita niat kuat, Allah nang menyampaiakan. Kaya kita contoh, kita baniat misalnya turun mulai rumah, aku seandainya kawa aku ni sembahyang ke Masjid Haram, seandainya kawa aku ni sembahyang di Makkah. Bujur niat kita nitu, hati tu bujur niat, seandainya mampu, bujur niat nitu, Allah sampaiakan pahalanya. Maka walaupun kita turun ke masjid, ke langgar nang di higa rumah, pahalanya sama dengan kita baibadat di Masjidil Haram. Dengan apa? Dengan sebab niat itu tadi. Nabi Ibrahim, sidin baniat handak menjamu, handak menjamu seluruh manusia. Nabi Ibrahim handak menjamu seluruh manusia. Tapi sidin bapadan Allah Ta'ala. Ya Allah Ta'ala, aku menyampaiakan. Ujar Allah Ta'ala, napa? Dijulungi Tuhan apa? Uyah. Nah, lalu uyah tu dihambur. Uyah dari surga. Jadi dihambur, dihambur. Nah, jadi akhirnya uyah itu menyebar ke seluruh dunia. Sampai hari kiamat, uyah-uyah nang ada ni dari hamburan Nabi Ibrahim alaihissalam. Dijamu oleh Nabi Ibrahim sampai kiamat, jamuan Nabi Ibrahim tu. Jadi uyah-uyah tu jamuan Nabi Ibrahim tu. Uyah tu, mun kada bauyah nyaman lah. Makan kada bauyah nyaman lah. Gangan kada bauyah, santan tu haja lamak tuh. Bila kada bauyah, kada timbul lamaknya tuh. Haratnya uyah ni. Tu jamuan Nabi Ibrahim ni tuh. Tuhan menjulungi, jar Tuhan hambur. Itu. Nabi Sulaiman handak menjamu seluruh makhluk, tapi dengan kemampuan sidin, merasa sidin urang anu pang, raja nang, ya Allah, nah, jar Nabi Sulaiman, ulun handak menjamu seluruh makhluk pian sehari barang. Jadi jar Tuhan, ikam kada sanggup Sulaiman ai, kada sanggup. Ada sehari barang kada kawa. Ayu ai. Nah, disiapakan lah. Anu, buah-buahan macam-macam, makanan macam-macam. Makhluk hidup handak dijamu ulih Nabi Sulaiman. Jadi, anu, ronde pertama dahulu. Artinya gelombang pertama makhluk nang dalam banyu dahulu. Jadi di siapa, di pinggir pantai itu, nah, di pinggir sungai, di pinggir apa, di pinggir laut tuh makanan macam-macam. Ini gelombang pertama aja hanyar. Timbul di dalam laut nitu, nah, iwak. Iwak sing ganalan iwaknya. Ikan paus kah nang apa kata. Jadi iwak nini makan. Sakali hadap habis barataan apa nang disiapakan Nabi Sulaiman nitu, makanan nitu. Jadi jar iwak, Nabi Sulaiman bisa bapandir bahasa binatang. Jadi jar iwak tu, "Wahai Nabi Sulaiman, adakah lagi?" Jar Nabi Sulaiman, "Habis." Nah, lalu jar iwak tadi, "Wahai Nabi Sulaiman, ini hanya saparu makanku sahari. Saparu haja hanyar. Saikung haja hanyar makhluk Tuhan ditimbulakan." Kada sanggup Nabi Sulaiman menjamu daripada sugihnya Tuhan nih. Hanya saikung haja hanyar. Maka berapa jut, berapa miliar makhluk Tuhan nang di dalam laut nang kita kada tahu nitu. Balum lagi binatang, balum lagi nang di darat, nang di udara, balum lagi. Nah, karena Nabi Sulaiman handak menjamu dengan kasugihan sidin. Akhirnya kada sanggup. Ada Nabi Ibrahim, sidin menjamu, bapadah lawan Tuhan, berdoa lawan Tuhan handak menjamu. Julungi Tuhan uyah. Nah, ciptakan Tuhan uyah. Hambur jar Tuhan. Dihambur, ya sampai kiamat ada jamuan Nabi Ibrahim alaihissalam itu. Nabi Ibrahim disuruh Tuhan, "Wa adzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq." Wa adzin fin nas. Nah, artinya beritahu manusia bil hajj, panggil manusia dengan bahaji, baumrah. Jadi Nabi Ibrahim disuruh Tuhan memanggil manusia berataan sakira tulakan ka Makkah. Jar Nabi Ibrahim, "Ulun kada kawa Tuhan ai, kaya apa?" Jar Tuhan, "Ikam tu urusan memanggil haja, aku nang menyampaiakan." Nah, lalu naiklah Nabi Ibrahim ka Jabal Abi Kubais, Gunung Abi Kubais nang meliputi Makkah tu. Di Makkah tu ada Gunung Abi Kubais kan, Abi Kubis kah urang menyambat wahini tu. Jadi naik sidin Nabi Ibrahim, disuruh mengiau. Tuhan nang menyampaiakan. Maka seluruh roh-roh nang ada dalam sulbi nang abah sampai hari kiamat itu, bila nang memang ditakdirakan Tuhan untuk bahaji baumrah, menyahuti. Tapi nang diam itu kada menyahuti, kadada takdirnya tu untuk tulak haji, tulak umrah. Mudahan nang hadir barataan ni termasuk nang ditakdirakan manyahuti panggilan Nabi Ibrahim barataan. Jadi artinya, nang urang tulak haji kah, tulak umrah kah, itu panggilan Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi mudahan kita nang hadir ni, barataan ni bujur mendoakan ni, mendoakan bujur mudahan termasuk golongan urang nang, termasuk golongan urang nang manyahuti panggilan Nabi Ibrahim alaihissalam, sehingga kada meninggal dunia sebelum tajajak tanah suci Makkah dan Madinah. Bahaji kah, baumrah kah, napa kah? Kesembilan, sudah leh. Ke-10, hendaklah imam duduk sebentar setelah selesai daripada salamnya, dan hendaklah dia menghadap kepada para makmum dengan mukanya, dan jangan menoleh ke kiri atau ke kanan. Dan jika ada jamaah perempuan di kalangan makmum itu, maka hendaklah mereka bangkit lebih awal. Ibarat kada badinding tah. Dan janganlah ada di kalangan makmum laki-laki itu orang yang bangkit meninggalkan tempat duduknya sebelum imam bangkit dari tempat duduknya. Dan hendaklah imam bangkit dari tempat duduknya menuju ke sebelah kanan atau kiri, tetapi menuju ke sebelah kanan itu adalah yang terlebih afdal. Jadi ibarat bangkit tu imamnya ke arah kanan keluar. Itu anunya aja, itu kaifiat kaya apa. Jadi ibarat imbah sudah tuntung salam, Nabi tu sidin mahadap. Jadi boleh dua mahadap tuh. Boleh mahadapi makmum, langsung muha nah bahadapan. Boleh jua nang kaya kita sarajin, pipi kanan haja ke arah makmum boleh jua. Jadi cara duduk imam tu sesudah salam itu boleh nang artinya nang kaya kita sarajin, pipi sebelah kanan haja nang mahadap ke makmum. Atau boleh jua langsung lawan muha-muhanya mahadapi makmum. Bagus nang itu dan afdal nitu, afdal karena itu gawian Rasulullah lawan sahabat sidin. Jadi kalau guru di pesantren ini bagus pang muha ke arah santri, nyamannya kada mengantuk, kada guring, cangangi. Kesebelas, janganlah imam mengkhususkan dirinya ketika membaca kunut dalam sembahyang subuh. Maka hendaklah dia berdoa dengan lafaz, "Allahummahdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait, wa barik lana fima a'tait, wa qina syarra ma qadait." Dan ini banyaring membaca, siapa jadi imam subuh kunut nyaringi. Jangan apa itu? Sunnahnya benyaring, jadi makmum tu maaminakan. Amun dalam kitab-kitab fikih, amun makmum tu, amun imam tu di belakang, jauh, mikrofon kada sampai atau kada bamikrofon, jadi kada kadangaran, hanyar sunnah makmum tu membaca saurang, "Allahummahdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait." Tapi bila baimaman, imamnya itu disuruh nyaring, sakira makmum nitu banyaring, sakira makmum tu maaminakan. Ngetakan nang jadi imam subuh ni, jangan baca dua kunut, capat, gamat ha pulang. Timbul, "Allahu liman hamidah, Allahu akbar." Apa? Berarti kada mangaji lagi, sampai kada mangaji tentang adab nitu. Nggih situ doa pang. Allahummahdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait, wa barik lana fima a'tait, wa qina syarra ma qadait. Nah, artinya napa artinya? Ya Allah, tunjukilah akan kami bersama orang yang telah Engkau tunjuki. Arti bersama tu berkat. Ya Allah, tunjukilah kami berkat orang yang Engkau tunjuki. Jadi fiman hadait itu, fi itu bimakna bi. Dalam ilmu bahasa Arab, fi itu bisa maknanya bi. Al-fa bimaknal ba. Fa dengan makna ba. Sebab fiman hadait, ya Allah, tunjukilah kami dengan sebab orang yang Engkau tunjuki. Nah, ini tawasul kita nih. Siapa orang yang ditunjuki oleh Allah? Siapa orang yang telah Allah beri hidayah? Para nabi, para wali. Harat doa kunut nih. Allahummahdina fiman hadait, ya Allah, tunjukilah kami, beri hidayahlah kami, fiman hadait, berkat sebab orang nang telah Engkau beri hidayah. Wa afina fiman afait, dan afiatkanlah kami bersama atau dengan sebab orang yang telah Engkau afiatkan. Para nabi, para wali. Wa tawallana fiman tawallait, dan pimpinlah kami. Pimpinlah tu artinya bimbing. Nah, jangan sampai kita nang ini disarahkan Tuhan ka nafsu, apalagi kepada syaitan, nyata sasat cagaran. Wa tawallana fi man tawallait, bimbinglah kami, pimpinlah kami, bimbing maksudnya. Bimbinglah kami bersama orang yang telah Engkau bimbing. Wa barik lana fi ma a'tait, dan wa barik lana fi ma a'tait, dan berkatilah bagi kami pada segala sesuatu yang telah Engkau berikan. Napa? Harta, rumah tangga, anak keturunan, urang nang menuntut ilmu, ilmu, urang nang diberi Allah jabatan, jabatan, urang nang Allah beri kekayaan, kekayaan, urang nang Allah beri keturunan, keturunan, urang nang diberi Allah pasangan, pasangannya diberkahi. Aduh, kada gampang-gampang, harat banar doa kunut ni. Jangan capat diresapi, membaca doa kunut ni diresapi. Sakira badua tu bujur-bujur lawan Tuhan. Bila kita marasapi doa nitu, kita bujur-bujur minta lawan Tuhan, peluang kabul tu diterima. Amun urang tu membaca doa tuh capat, gamat ha pulang, marasapi gin kada inya. Bujuran nene, akui haja bila urang tuh marasapi gin kada. Itu. Pala kayapa handak kabul, inya haja kada bubujuran minta lawan Tuhan. Inya haja kada bubujuran badua lawan Tuhan, kayapa Tuhan handak mangabulakan? Amun diberkahi napa nang diberi, uma nyaman banar hidup. Pokoknya napa-napa nang Allah beri lawan kita, kita minta berkahnya. Berkahnya napa? Berkah tu napa? Betambah kebaikannya. Jadi nang timbul tu kebaikan, kebaikan, kebaikan aja. Diberi Allah Ta'ala jabatan baik, betambah baik, betambah dekat lawan Tuhan, betambah rajin ibadahnya, betambah rajin menuntut ilmunya. Diberi Allah Ta'ala harta betambah, asal beisi sepeda motor jadi motor kan betambah tuh, tambah baik, tambah rajin menuntut ilmu, tambah rajin baibadat. Itu berkah ngarannya. Kada nang kaya urang asal beisi sepeda motor rajin menuntut ilmu, ka Bungin, ka Gampa, macam-macam, ka mana-mana tulak. Sakali nukar motor, bejalan tarus orangnya. Bejalanan tarus orangnya, ka mana-mana kah. Kada tapi kaubar lagi menuntut ilmu. Orang nang juuk-juuk haja bejalanan. Makanya kada berkah nih tuh. Wa qina syarra ma qadait, dan peliharakanlah kami daripada kejahatan apa yang telah Engkau putuskan. Maka takdir Tuhan tu baik barataan, takdir Tuhan tu bagus barataan, kada ada nang jahatnya. Nah, jahat itu timbul ketika diri kita kada bisa menyikapi apa yang Allah takdirkan, apa nang Allah putuskan. Jadi makna daripada wa qina syarra ma qadait, peliharakan kami dari, peliharakan diri kami dari salah menyikapi apa yang telah Engkau putuskan. Nah, di situ timbul jahatnya. Nah, itu harus dimengerti, harus dipahamin itu. Amun sekilas artinya wa qina syarra ma qadait, peliharakan kami dari kejahatan apa yang Engkau takdirkan. Berarti takdir Tuhan adakah jahat? Berarti takdir Tuhan adakah jahat? Maka Tuhan Maha Penyayang, maka Tuhan Maha Pengasih. Setiap apapun yang ditakdirkan oleh urang nang Maha Penyayang pasti baik. Lalu apa maksudnya peliharakan kami dari kejahatan apa nang Engkau takdirkan? Artinya napa? Kejahatan itu timbul dari diri kita. Ketika diri kita ini salah menyikapi apa nang Allah takdirkan itu. Takdir Tuhan tuh di antaranya kaya kita nih, taat, kita kawa baibadat tuh takdir Tuhan tuh, kita kawa baibadat. Nah, mestinya begitu urang tuh takdirnya itu ibadat, disikapi dengan, oh, memandang ini anugerah Tuhan. Maka itu bujur menyikapi takdir ngarannya, memandang ini anugerah Tuhan. Tapi ketika inya salah menyikapi, walaupun takdirnya ibadat, tapi inya salah menyikapi, nang baibadah ni aku, nang baibadah ni aku, maka jadinya ujub. Dari ujub merasa saurang nang baibadat, jadi sombong. Mah di situ timbul kejahatannya. Jahat jadinya walaupun takdirnya awalnya baik. Tapi karena salah menyikapi, lalu jadi jahat. Kan di dalam doa kunut berdoa kita tuh, "Waqina syarra ma qadait." Man. Ada nang baju apa nih tuh? Maka gamat, maka nah mana nang diaminakan, nang mana? Tapi ini nang di luar sana pang. Nah. Dan hendaklah imam meninggal. Nah, ini bacaannya nah. Ini, jadi mengaji tuh bujur-bujur, belajar tuh bujur-bujur. Kalau hidup tuh sakit, kalau hidup tuh kada nyaman, itu faktornya coba teliti di tiga perkara nih. Lah, bila hidup kita sengsara, hidup kita banyak masalah, coba pariksa tiga perkara nih. Pertama, kaya apa sembahyang kita? Bujuran nah. Karena sembahyang itu bila baik haja kita jaga. Itu di hadis ada dalam kitab Al-Kabair tuh. Bila sembahyang itu kita jaga, inya kena naik ke hadrat Tuhan. Tapi inya mendoakan dahulu, mendoakan dahulu lawan kita nang sembahyang nih. Ujar sembahyang, mudahan Allah membagusakan ikam, membagusakan hidup ikam, membagusakan rumah tangga ikam, membagusakan rezeki ikam, sebagaimana ikam membagusakan aku, ujar sembahyang, naiknya ke langit menghadap Tuhan. Nah, itu di hadisnya tuh. Aslahakallah kama aslahtani, ujar sembahyang mendoakan. Tah kada kabul doa sembahyang nih tuh. Itu satu. Nang kedua, bila hidup nih pina sengsara, pina banyak masalah, cari pang, periksa pang, kayapa hubungan kita lawan kuitan. Ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridha Allah pada ridha kuitan, murka Allah pada murka kuitan. Nah, periksa nih tah. Kenapa hidupku pina sengsara? Bedagang pina macet tarus, ini urusan pina kada biris tarus. Periksa nang kuitan kaya apa? Oh, kuitan sangit lawan saurang, sarik lawan saurang. Oh, cuk aja Allah Ta'ala sarik. Mana tahunya, ai kuitan sarik lawan kita. Nah. Nang ketiga, pariksa hubungan kita lawan Al-Quran. Kaya apa? Ada jua kah tabaca sehari-hari Quran nih? Quran nang merupakan kalam Allah. Quran nang merupakan penghubung kita lawan Allah. Nah, Quran tuh kalam Allah tuh, bila kita membaca Quran, kita ini sama bepandiran Allah Ta'ala. Bila kita menghindari Quran, berarti sama ai Allah Ta'ala nang kada handak memandiri kita, yo. Berarti Allah Ta'ala kada katuju lawan kita. Bila kita nih membaca Quran, berarti hakikatnya Allah nang handak bepandir lawan kita. Allah Ta'ala nang handak, nah, becengkrama lawan kita. Bila kita kada tabaca Quran, bukan kitanya, bukan kitanya nang rugi, bukan kitanya, sebenarnya Allah nang kada handak bepandir lawan kita. Ini kita nih. Bila kita dalam sehari-hari nih kada tabaca Quran, nang perlu kita pikirakan sekira kita takutan nih, berarti Allah Ta'ala nih kada handak memandiri aku. Berarti Allah Ta'ala kada handak bepandiran lawan aku. Berarti Allah Ta'ala kada katuju lawan aku. Cucuk haja hidup sakit, cucuk haja hidup sengsara. Cucuk haja usaha pina macet, hutang bahambur sana kamari. Nah, sembahyang tuh. Bujurakan sembahyang. Dan hendaklah imam meninggikan suaranya dengan kunut, dan para makmum hendaklah mengaminkannya di belakang. Dan janganlah mereka mengangkat tangan ketika berkunut, karena perkara itu tidak sabit daripada perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini angka 9, itu pendapat Imam Ghazali. Nah, lihat. Kalau pendapat Imam Ghazali, waktu bakunut kada usah diangkat. Ini pendapat Imam Ghazali, tapi lihat di bawah nomor 9, pendapat ini, pendapat Imam Ghazali dalam masalah ini adalah dhaif. Kada apa-apa kita kada umpat pendapat Imam Ghazali, dan pendapat yang kuat ialah sunat mengangkat tangan ketika membaca kunut. Lihat kitab Maraqil Ubudiyah halaman 25. Jadi kita umpat pendapat ulama nang sunat mengangkat tangan ketika bekunut. Jadi mun takaji sabigi kitab nih haja, kada baangkatan tangan waktu bakunut. Nah, ujung-ujungnya kaina napa, menyalahkan urang, ba ikam nih salah, di kitab anu kada boleh baangkat tangan. Oh, jar. Karena mengaji sebagiannya kitab. Kemudian para makmum hendaklah meneruskan bacaan sendiri-sendiri lafaz kunut mulai perkataan fa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Karena ini pujian lawan Tuhan, jadi barataan imam membaca, makmum membaca mulai kalimat fa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Artinya urang bahari itu nang banyaring tu napa? Allahummahdina fiman hadait, wa afina fiman afait, sampai wa qina syarra ma qadait. Amin. Hanyar bagamat, fa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Sakira nangapa bagamat nang itu? Sakira makmum di belakang ni paham bahwa mulai di situ inya membaca jua. Kaina mun sudah paham, imam tu kada perlu lagi bagamat, baca batarus saja, fa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Jadi, tapi makmum di belakang ini mangarti sudah, inya kada maaminakan lagi, tapi inya membaca manuruti bacaan imam. Nah, yaitu fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, wa innahu la yadhillu man walait, wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, falakal hamdu ala ma qadait, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nah, 12, janganlah makmum berdiri sendirian di belakang saf, tetapi hendaklah ia masuk ke dalam saf atau ia menarik seseorang makmum yang ada di hadapan untuk bersama dengannya di saf yang baru. Amun nang ditarik paham, amun nang ditarik kada paham, jangan bakalahian, paraya gin. Nah, jadi memang kita jangan saurangan di saf belakang tuh. Jadi amun kawa dikajal ka muka, kajal ka muka. Dan jangan maulah saf hanyar sebelum saf di muka hibak. Nah, bila sudah hibak saf di muka, hanyar kita baulah saf di belakang. Allahu Akbar, hanyar tarik urang nang di muka. Tarik. Tapi nang ditarik itu nang paham, nang beilmu, nang mengerti. Mun cagaran mahantam, paraya. Ke-13, janganlah makmum itu mendahului imamnya pada perbuatannya atau menyamainya, tetapi hendaklah ia terkemudian daripada imamnya, badudi. Maka janganlah makmum rukuk sebelum imam sampai kepada batas rukuk, dan jangan makmum turun sujud sebelum dahi imam terletak di atas lantai. Jadi kaya itu maksudnya. Jadi jangan rukuk kecuali imam sudah rukuk. Jangan sujud kecuali imam sudah sujud. Dahi imam ni sudah sampai ke lantai, hanyar kita sujud jua. Itu nang afdalnya, nang paling baiknya adab sembahyang berjamaah. Kemudian adab-adab hari Jumat. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.